L'ivresse de l'eau de Charles Dutin. Chapitre 1. Les grandes eaux. Qui pourrait dire l'extrême variété des eaux, leur diversité et l'imaginaire qu'elles provoquent en nous? Toutes ces ondes portent immanquablement au rêve et à la fantaisie. Ainsi, les eaux courantes, celles qui semblent sautiller dans un modeste ruisseau, d'une pierre à l'autre, de galet en galet, celles plus violentes qu'un torrent après une pluie d'orage, prêtes à tout bousculer et qui semblent nous dire que nous n'avons pas notre place ici. Et aussi les eaux majestueuses d'un long fleuve s'écoulant avec une étrange solennité, avec ce quelque chose de royal en elles. Selon les saisons, ces eaux prennent des teintes les plus diverses. Printanières, elles possèdent un je ne sais quoi de prime-sautier, de clair et de limpide. Estivales, elles traînent une pesanteur sans air, parfois une puanteur. En automne, les mêmes eaux sont colorées de sombre, accueillant en leur lit de feuilles qui chutent. Hivernales, on les devine têtues, courant sous la glace. Et encore, les eaux peuvent être joueuses, celles d'une cascade, d'une chute ou d'un geyser. Elles ne manquent pas alors de nous impressionner et de nous séduire. Immuablement, elles font d'étonnants plongeons ou bien sautent en l'air tel un bouchon de champagne capricieux. Elles nous transmettent cette joie propre aux éléments premiers et leur goût de la liberté. Toutes les eaux stagnantes sont aussi de nature à nous impressionner. De la plus modeste flaque au lac imposant, en passant par l'étang secret caché au plus profond d'une forêt et qu'on découvre en écartant quelques branches. Certaines sont des eaux mortes presque maladives entourant une vieille cité, un donjon ou un château en ruine. Toutes ces eaux tranquilles ont de quoi ravir notre œil avide de contemplation ou notre esprit légèrement tourmenté aspirant au repos. Et on se laisse parfois longuement et rêveusement à goûter le simple spectacle de leur immobilité. Et puis, il y a toutes celles que l'on emprisonne, celles qui glougloutent à l'intérieur d'un tuyau ou au plus profond d'une citerne enterrée. On les sent vivre derrière le caoutchouc, le cuivre ou le plomb. On les a domestiquées depuis longtemps, celles qui sourdent du fond du gosier un peu rouillé d'une fontaine, celles encore qui frissonnent d'un frais gazouillis au détour d'un vieux robinet. Avec une douce rhétorique, elles ruissellent d'une manière entêtante, ces eaux loquaces, parfois même chantantes, avec un petit air cristallin. Peut-être les naïades réveillées dans leur antique sommeil viennent-elles ainsi s'égayer? Sont-ce les voix moqueuses d'Aréthuse, de Callirhoé ou de Daphné? Enfin, il y a celles qui ont perdu toute rêverie et qu'on retrouve après un dédale de couloirs carrelés dans le bassin géométrique d'une piscine. Chauffées, purifiées, aseptisées, domestiquées, ces eaux-là paraissent bien lasses. Serviles, elles n'ont de remous que par les machineries complexes dont on les a dotées. Ce sont des eaux bleues, asservies au goût chimique, qui ne demandent peut-être qu'une chose, retrouver leur sauvagerie perdue. Il faut alors se méfier de leur violence secrète et cachée, ce dont on n'a pas idée.